Saya ke sana selalu duit saya pas-pasan saja. Bahkan beli jubah pun tak pernah saya. Ada orang pergi ke Mekah beli jubah. Saya tak boleh beli jubah, saya orang kasih saya jubah. Saya beli jubah tu 10 geneh, 10 rial. Yang di tepi jalan tu ada 5 rial, 10. Itu yang saya belikan. Nah, selalu pergi haji tapi tak pernah beli jubah-jubah begituan. Alhamdulillah. Kerana uang tak terpakai. Apalagi nak makan al-baik. Pernah di Arafah tahun 2003. Tak ada makanan, pagi sampai malam tak makan. Puasa tak puasa, sebab kata Rasulullah tak boleh puasa. Maksudnya makruh hukumnya. Atau orang-orang yang dalam keadaan puasa orang yang dalam keadaan haji, dianya dilarang untuk puasa. Sebaiknya tak puasa mereka. Saya tak puasa saya. Cari makan, kita dapat makanan, paksa cari kemana-mana ke tempat khimah orang, diambil makanan tu. Sikit-sikit tu dikumpul-kumpul. Sikit-sikit tu dikumpul-kumpul boleh makan. Tapi saya makan tu jauh dari orang lain, takut nampak orang lah. Kerana kami jemaah haji Indonesia, dia ada namanya jemaah haji Indonesia yang datang ke Mesir. Itu tempatnya jauh, tak ada makanan kasih mereka. Begitulah keadaan dulu nak pergi haji nah. Susah di Arafah, susah nak cari makanan. Kan seperti di Mina makanan banyak. Orang ada kasih potong apa? Potong daging, potong buah kerbau, potong kerbau apa namanya? Potong unta dikasih sama kita kadang-kadang. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa lailatin illa wa ma'aha hurmah. Tidaklah halal bagi seorang perempuan yang beriman kepada Allah dan hari kiamat, dianya musafir berjalan 1 hari 1 malam kecuali bersertanya apa? Bersertanya hurmah. Bersertanya apa? Bersertanya orang yang mahram, ya. Apabila di Bukhari la tusafir masirata yaumin illa ma'adhi mahram, janganlah musafir perjalanan 1 hari kecuali dengan mahramnya. Ini dalil tentang masalah orang yang mengatakan tak boleh perempuan pergi haji walaupun haji wajib, ya, kecuali dengan mahramnya, suaminya atau anaknya atau bagaimana. Sudah? Itu bagi mereka. Kalau tak maka tak wajib dia haji. Itu pendapat mereka. Dalam pendapat Syafi'iyah pula katanya tak ada masalah kalau dia apa namanya fardunya fardu haji fardu atau haji wajib, maka dia boleh pergi ke sana tanpa adanya mahram, tapi dengan berkawankan dengan perempuan-perempuan mukminat yang baik-baik yang terpercaya. Itu kata madhab Syafi'i atau Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu. Sama ada haji atau umrah. Nah, masyratu yaum ni atau yaum wa lailah mereka kirakan sekarang sekitar masirah daripada berqasar dan jamak. Ada yang mengatakan begitu, qasar dan jamak. Mana kata apa? 83 km. 83 km ni kalau kita berjalan berapa jam? 80 km kalau kita berjalan berapa jam dah? 2 jam. Ha? 83 meter kita berjalan 2 jam. Kita bukan jalan pakai kereta, pakai jalan kaki. Masih orang namanya pakai jalan kaki. Nah, berapa jam? Kita pergi naik ke atas pakai apa? Pakai apa? Berapa kilometer ke Sina? Gunung Sina berapa meter? 2 kilometer. 2 kilometer. Apanya? Dari bawah ke atas. Udahlah kita katakan 83 meter tu, 83 kilometer itu kita 1 hari 1 malam kita berjalan. Daripada Zakozik ke Kairo kita berjalan 1 hari 1 malam sampai. 1 hari 1 malam. Orang dulu kan jalan begitu. Sekarang macam kita pergi dari Makkah Madinah 6 jam je. Makkah Madinah. Madinah Mekah sekitar lebih kurang 6 jam atau 5 jam kok kencang. Dah. Kalau dulu orang berhari-hari berangkat dari Mekah ke Madinah. Semua sekarang sudah mudah. Bahkan ada orang kata haji dalam keadaan 2, hajinya cuma dalam keadaan apa? Boleh katakan cuma 4 hari, 5 hari berapa haji. Habis itu pulang kampung. Ya, habis itu pulang ke kampung. Kenapa? Udah ada haji ini, dia bukan hajinya haji kiram. Apa salahnya kan? Dia orang sibuk,
Biasanya seperti itu pemimpin-pemimpin, presiden-presiden, menteri-menteri atau Rasul Muhammad, raja-raja, dia buat haji seperti itu. Kita kata rugilah, mana ada semua dia rugi? Dia boleh aja setiap tahun datang, ya kan? Kita yang nunggu 20 tahun baru dapat haji, nunggu 20 tahun baru dapat haji, dah mati baru datang nama. Indonesia sekarang 9 tahun dah, ada 9 tahun, ada 10 tahun, ada yang 12 tahun. Indonesia itu berapa tahun? 30 atau 20. Sekarang semua orang daftarkan dirinya waktu muda-muda semuanya. Jadi perempuan kalau memang ada lakinya, bawa pergilah dengan lakinya. Kalau tak pergi dengan lakinya, maka tak masalah lah dia dengan apa mengambil pendapat daripada mazhab Imam Syafi'i. Kalau Saudi itu dia garang itu masalah itu. Dia kata tak boleh pergi haji dengan tanpa mahram, mesti ada mahram. Babu dia Al-Abdullah bin Ma'qil qala jalastu ila Ka'b bin Ujrah fa sa'altu an al-fidyah. Waqala nazal fiyya khasatan, diturunkan kepada saya secara khusus masalah fidyah ini. Wa hiya lakum amatan, dan bagi kamu ini masalah amah. Istilahnya kita katakan apa? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya, apa namanya kalau kita katakan yang khusus diturunkan ke sesuatu kemudian diumumkan? Lupa saya, sekarang lupa. Bukan mansukh. Umirtu ila Rasulullah SAW wal qamaru yatanatharu ala wajhi. Aku dibawa kepada Rasulullah SAW dan kuntu telah menebar di bagian wajahku. Faqala ma kuntu ura al-waj'a balagha bika ma ara. Maka Rasulullah berkata, aku tak melihat, katanya, yang sakit sampai dengan kamu tu ma'ara, apa yang telah kulihat. Aw ma kuntu ara al-jahda balagha bika ma'ara. Aku tidak melihat, ya, kepayahan yang sampai kepada kamu. Atani dusatan, apakah kamu mendapatkan syah? Apakah kamu mendapatkan syah kambing? Aku tidak. Wa qala sum thalathata ayyamin, adalah kamu berpuasa 3 hari, ganti pada kambing itu 3 hari, atau mesti tetap sakit, atau kamu atau kamu buat makanan, memberikan makanan kepada 6 orang miskin. Likulli miskinin nisbah sha'in, bagi tiap-tiap miskin itu setengah nisbah sa'. Berarti berapa mud? 2 mud. Sebab satu sa' itu 4 mud. Wa fi riwayatin, pada satu riwayat, fa'amara Rasulullah SAW ayyut'ima faraqan baina sittatin, maka Rasulullah menyuruh dia untuk memberikan makanan farqan baina sittatin, ya, farqan itu orang yang berlain-lainan di antara 6 orang. Jangan dia itu saja. Kalau dia saja kaya orang tu. Antara 6 orang untuk dia 1 orang. Kaya dia. Ayuh dia syatan, atau diberikan dia kambing. Au yasuma thalathata ayyamin, atau berpuasa pada 3 hari, ya. Babu hormati Makkah, bab yang menceritakan keharaman Makkah. Dikatakan haram Makkah ni, dan kata apabila kita melaksanakan hal-hal yang haram sana, maka haramnya itu lebih daripada kita, daripada tanah halal. Dan sembarang yang kita nak buatkan di Makkah, nah. An Abi Shuraih Khuwailid bin Amr al-Khazai al-Adawi radhiyallahu anhu, annahu qala li Amr bin Sa'id al-As wa huwa yab'atsu buhusa ila Makkah, yang dianya itu mengutus utusan ke Makkah. Idzan li ayyuhal amir an uhaddithaka qawlan qama bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berikan keizinan kepadaku wahai amir, akan kuceritakan kepada kamu perkataan yang telah Rasulullah SAW sebutkan, al-ghada min yaumil fathi, ketika siang harinya di waktu yaumul fathi. Kalau katanya al-fathi, alif lamnya itu adalah dalam apa? Hadits dhihni Fathul Makkah. Fasamin tu udhanaya, dan kuping saya keduanya ini mendengarkannya. Wa wa'ahu qalbi, dan telah menghafalkan hatiku. Artinya telah hafal dan apa yang dikatakan Rasulullah SAW.
wa absar wa ainaiya, dan mataku telah memandangnya, hina takallama bihi, ketika waktu dia berbicara. Apa katanya? Annahu hamidallah wa adna alaih. Rasulullah SAW memuji Allah dan memujanya. Tsumma qala inna Makkah taharramha Allah Ta'ala. Sesungguhnya ya Makkah ini telah Allah Subhanahu wa taala haramkan. Wa man lam yuharrimha an-nasu, dan tidak diharamkan akan oleh manusia. Wala yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir ayasbika biha daman. Maka taklah dihalalkan bagi seseorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan hari akhirat menumpahkan di kota Mekah itu akan darah. Dia tak boleh ya membunuh di kota Mekah, haram. Wala ya'rida biha syajaratan, dan tidak boleh dia potong pepohonan yang ada di Mekah. Pepohonan sana tak ada boleh kecuali, ada kecualinya apa? Kalau memang dia petugas apa? Keindahan kota. Dan dia kan kerja di Mekah, jadi dia petugas pergi keindahan kota. Boleh kalau potongnya, potonglah dia, sebab masalahnya sekarang ini dia memang mesti memindahkan, yang membaguskan. Fa'in ahadun tarakhasa bi qitali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jikalau sekali salah seorang kamu ya memudahkan untuk berperang di Makkah dengan hujjah Rasulullah SAW pernah berperang di dalamnya, faqulu, maka kamu mengatakan innallaha qad adzina li rasulihi, sesungguhnya Allah telah mengizinkan kepada Rasulnya, walam yu'dzan lakum, dan tidak mengizinkan kepada kamu. Jadi kamu tak diizinkan, Rasulullah diizinkan. Jadi jangan kamu katakan alasannya kenapa kamu ingin buatkan pembunuhan, kamu ingin perangkan orang di Makkah. Nah, sebagaimana kejadian pada masa Wahabi menakluki Makkah waktu itu. Dia bunuh banyak orang yang pergi haji. Dia bunuh orang yang ada di Makkah. Kemudian dia bunuh orang yang ada di Taif. Nah, itu haram, tidak boleh. Membunuh di sana itu dosanya lebih besar dibandingkan dengan membunuh orang di mana? Di tanah yang halal. Jadi jangan kamu katakan dengan alasan, oh iya, kami membunuh ini karena Rasulullah SAW juga pernah membunuh atau pernah Rasulullah berperang. Itu bukan alasan kenapa, karena Rasulullah dapat izin daripada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah yang mengharamkan dan Allah yang mengizinkan. Wa innama udzina li sa'atan min naharin, sesungguhnya diizinkan bagiku satu saat daripada suatu siang saja. Wa qad 'adat hurmatuha al-yawma ka hurmatiha bil amsi, dan telah kembali keharaman tanah tersebut pada hari ini sebagaimana keharamannya sebelumnya atau kemarinnya. Falyubaligh syahidul ghaib, hendaklah menyampaikan orang yang menyaksikan cerita ini kepada orang yang tak hadir. Ini dalil kepada kita bahwasanya orang yang memang mendengarkan hadis Rasulullah mesti sampaikan kepada orang lain. Itu yang pertama. Yang kedua, dalil tentang bahwasanya kalimat ini ya, falyubaligh syahidul ghaib, dalil tentang masalah hujjah daripada apa? Khabar ahad. Asyahid satu orang, al-ghaib itu mungkin banyak. Udah. Baqi dari Abi Sulaih, ma qala laka, apa yang katakan bagi kamu? Qala ana a'lamu bidzalika minka ya Aba Sulaih. Saya lebih mengetahui demikian itu daripada kamu wahai Abu Sulaih. Innal harama la yu'idu 'asiyan wala faran bidamin wala gharan bi kharbatin. Sesungguhnya haram ini, katanya, sesungguhnya tanah haram tidaklah melindungi orang-orang yang berbuat maksiat. Makna kata haram ini, ada pegang itu tetap juga dia dilaksanakan hukum hudud. Kalau dia mencuri, potong tangannya. Kalau dia berzina, zina muhsan, maka dia dirajam. Wala faran bidamin, dan bukan juga ya melindungi orang yang lari daripada berbuat dosa. Kenapa? Dengan darah, dengan qisas lah. Wala faran bi kharbah, dan juga tidak lari daripada apa? Pencurian atau pengkhianatan. Al-kharbah bil kha'i wal mu'jama' wal ra' al-muhmala min al-khiyanah, daripada khianah. Wa qila al-baliyah, wa qila at-tuhmah.
Wa asluha fi syirqatil ibil, dan asalnya pada membunuh mencuri daripada mencuri unta. Waqala syair, ini bukan bentuk daripada hadis lagi, ini sebutan daripada makna khirbah, ya. Wa tilkal qurba mithla an tunasiba an tasbah daraiba wal kharibu yuhibbul qariba. An Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma fathi Makkah la hijrata walakin jihadun wa niyyah. Tidak ada hijrah kecuali jihad dan niat saja yang ada. Wa idza stumfirtum famfiru. Apabila kamu diajak untuk lari maka larilah. Jadi tidak ada setelah Fathu Makkah, tidak ada lagi namanya hijrah. Orang kata tidak disyariatkan lagi hijrah. Ya. Jadi yang hijrah itu apa? Ketika waktu umat Islam dalam keadaan tertekan, maka mereka disuruh untuk berhijrah. Akan tapi jihad. Kalau dapat orang kafir maka kita disuruh untuk berjihad. Jadi tengok di sini ada apa lagi katakan la hijrata ba'dal fath Makkah. La hijrata ba'dal fath Makkah. Ada pula Imam Syaukani kata la hijrata ba'dal fath. Kalau tidak ada syarah setelah Fathu Bari. Ditanya orang, Syekh, kenapa tak buat syarah sebelah Sahih Bukhari? Dia kata la hijrata ba'dal fath. La hijrata ba'dal fathi. Ini tidak ada lagi syarah setelah Fathu Bari. Sebab kalau kita buatkan syarah Fathu Bari lagi Sahih Bukhari lagi, itu syarah kita akan ambil juga daripada pendapat Imam Ibnu Hajar Asqalani. Ya, dah cukuplah Fathu Bari. Wa qala yaum fathi Makkah inna hadzal balad harramahu Allah yaumal khalqa Allahu samawati wal ardi. Sesungguhnya ini negeri, dikatakan negeri, Makkah itu dikatakan negeri. Jadi banyak Ummul Qura, Makkah dia juga, Bakkah dia juga, Bakkah dia juga. Mim ganti ba, putih bitai. Bitai asalnya matai. Asalnya apa? Mata ini saya dengar daripada Ta'jumah dulu tahun 2006 kami mengaji sama Ta'jumah, dia kata matai. Orang kata bitai itu bahasa Arab, bahasa pusah itu. Bitai itu bahasa pusah. Kenapa bahasa Arab pusah? Karena katanya bitai asalnya matai, seperti Makkah dan Bakkah. Makkah dan Bakkah. Jadi banyak namanya. Salah satunya apa tadi? Al-balad. Al-balad ni sebagaimana kata Allah apa? La uqsimu bihadzal balad. Hadzal balad ini Makkah. Wat-tini waz-zaitun wa turi sinin wa hadzal baladi. Wa hadzal baladi itu Makkah. Paham? Jadi balad juga nama lain daripada Makkah. Dan sesungguhnya Makkah ini telah Allah haramkan pada ketika waktu Allah menjadikan langit dan bumi. Bahwa haram bihurmati laila yaumil qiyamah, maka itu haram dengan kehormatan Allah SWT sampai hari kiamat. Wa innahu lam yahillul qitalu fihi li ahli qabli, sesungguhnya tidak dihalalkan ya berperang pada Makkah tersebut bagi seseorang ya sebelum aku. Wa lam yahilla li illa sa'atan min naharin, dan tidak dihalalkan bagi aku kecuali satu saat daripada waktu siang. Bahwa haram min hurmati laila yaumil qiyamah, dan dia itu haram ya dengan keharaman Allah SWT sampai kiamat. La yu'dadu syauquhu, tidak boleh dipotong daripada apanya durinya. Wala yanfaru sayduhu, tidak boleh kita ya kejar atau kita buat lari daripada apanya binatang-binatang yang di buru. Wala yataqitu luqtatahu, dan tidak kita boleh mengambil barang-barang yang tercerai atau tercicer di Makkah illa man arrafaha, kecuali bagi orang-orang yang ingin mengenalkannya atau menyampaikannya kepada orang yang lain. Wala yuqtala khalahu, dan tak boleh kita memotong rumput-rumputnya. Qala Ibnu Abbas, qala Abbas, ya Rasulullah, Abbas paman Rasulullah, illa al-idkhir, kecuali tumbuhan idkhir. Apa itu idkhir? Idkhir tumbuhan yang wangi. Fa innahu liqainihim wa buyutihim, karena sunnya itu adalah apa? Liqainihim, untuk apa mereka? Untuk tukang bersih mereka ya, al-haddad, wa buyutihim, dan rumah mereka.
Dalam riwayat yang lain dikatakan untuk apa? Untuk kuburan mereka juga mereka letakkan ya al-idkhir. Waqala illal idkhir. Kecuali idkhir. Jadi kalau idkhir boleh kita memanfaatkan. Ya, kita potong, kita buatkan di rumah kita untuk mewangi-wangikan. Cuma idkhir itu adalah memiliki wangi. Baru ma yajuzu qatlahu wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa alam. Istirahat dahululah salat zuhur. Untuk salat zuhur kemudian istirahat, ada makan dulu lah ya. Bagi yang tidak rehat dulu, soal tadi jam berapa kita apa? Jam berapa? 12.40. Semalam kita masuk jam berapa? Jam 2. Jadi jam berapa kita akan kumpul? Jam 2 lah kita kumpulkan. Mana tahu ada orang ini nak memujurkan kakinya. La ikraha fid din. Nak wujudkan kaki tak apa. Sebab masalahnya akan datang ni banyak hadisnya panjang semuanya ya. Saya pun dalam keadaan ini, dalam keadaan pas dalam sekarang ini.